Mačči ki ɛeddeɣ ay teḍru, ɣayal deg uɣurru am nekkin am arraw-iw. Intas i umeslub-inu, ayen i d-yettuɣ d netta ay d leɛmer-iw. Mačči ki ɛeddeɣ ay teḍru, ɣayal deg uɣurru am nekkin am arraw-iw. Bon, sni tanemmirt i tadukla Tafrara, akked tdukla Tumlilt i s-ixedmen tajmilt i Masiba. Masiba d yiwet n tmeṭṭut i yerẓan asalu di ccna, d unezgum akked ssinima. Xaṭer, bac kan ad d-nini belli deg useggas 1993, d tameṭṭut tamezwarut i yeɣnan deg At Buɣerdan, di tɣiwant n At Buɣerdan. Nettat i yerẓan asalu di ccna féminin deg At Buɣerdan. Nettmenni-as teɣzi n leɛmer, lḥaǧa yelhan i s-xedmen, u d tameṭṭut daɣen ad d-nini, d tameṭṭut tamezwarut i d-ikecmen ar ssinima deg At Buɣerdan. Deg yiwen usaru qqaren-as Asfel, i d-yexdem Meqqran Ḥemmar. Syin i kumasa umecwar-is di ssinima, di ltiyatr, di 93, di 95 tessufeɣ-d l'album-is amezwaru, neɣ tasfift tamezwarut, umi tsemma Ameslub. Lḥaǧa yelhan, lḥaǧa yessefraḥen, ad s-nini ad s-ixsef Rebbi di leɛmer-im, u afud igerrzen i Masiba. Ur umineɣ ad ibeddel fell-i, ad yerwel, ad griɣ deg yifassen. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi aql-aɣ nemlal-d di l'hommage-agi xedmen akka i Masiba. Masiba, acu ara d-iniɣ fell-as, d weltma, d tameddakelt-iw, d kullec. Xas akken nettat n dagi n At Buɣerdan, nekkini n At Mendas, netqarab mliḥ, mi tessemlil-aneɣ tẓuri di Tizi Wezzu. Asmi nemlal, newwi-d akk tiḥkayin, ta deffir ta, ta deffir ta, tiḥkayin n tlawin, almi d-nufa neɣli-d deg yiwet n tesga, mačči d axxam kan i s-duklen, deg yiwet n tesga. I seg imir-nni nebda amecwar-nneɣ akkenni, ma yella uxeddim ay d-siwel, ma sɛiɣ axeddim ad s-siwleɣ, nettemlili, nettemyeɛraḍ. D'ailleurs, ass-agi acu i d-iwwin ar daki, d nettat i yi-d-issawlen almi ass-agi aql-aɣ nemlal-d akk daki. D acu i yesferḥen daɣen s waṭas, iḍelli nella di l'hommage n Rabeḥ Flisi, ad t-yerḥem Rebbi, yemmut. Ass-agi aql-aɣ di l'hommage n Masiba, ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-is. La ufan les hommages ad mi daki ad ttilin ma yedder yiwen. C'est un encouragement, d asefreḥ ara t-nessefreḥ. Ur t-nettaǧǧa ara ḥal ma yemmut, umbeɛd ad t-id-nesmekti. Xas akken ula d ismektiyen-nni lhan, ur nettaǧǧa ara yiwen ccɣel ad yettwattu, umeɛna ulac am usmekti ma yili yiwen yedder di tudert-is, ad ifreḥ, d ayen as-yernun afud d ameqqran. Masiba, dernièrement sliɣ i tuɣac-ines, akken qqaren akka, malheureusement, teḥbes ccna, wamag tesɛa la voix, ma nniɣ-ak, ad k-d-iniɣ d tasekkurt. Ma nniɣ-d akka d tasekkurt, yerna fell-as wawal-agi. Akka, kul yiwen, akken qqaren akkenni, kul yiwen anga t-isaweḍ umecwar, kul yiwen d lebɣi-ines, tufa-d iman-is di ssinima, di ltiyatr, ula di ssinima tesɛa amkan-is, ula di ltiyatr tesɛa amkan-is, ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-is, ncallah, kul seggas ad s-nettfiti akka l'anniversaire, ad s-nini amulli ameggaz i Masiba, leɛqub ar 100 sna, ad taweḍ akk ayen i tettmenni, am nettat am arraw-is, ncallah. Akka, ad d-iniɣ tanemmirt akk tameqqrant akk i wikad akka i d-yusan ar daki, inaẓuren akka i d-yusan ar da, tteggaren-d, ttarran-d tiɣri. Anda bɣun ruḥen, akka ma akken nettmuqul d aḍu, yexṣer lḥal, quand même akken usan-d irkelli, qeblen akk la situation, ayɣer? Axaṭer d taẓuri akk i ɣ-d-isduklen. Usan-d akk si lebɛid, usan-d akk kul yiwen ansi d-yusa, mais lḥemdullah, akken qqaren akken afus deg ufus, ad nkemmel taẓuri, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus, u taẓuri-agi-nneɣ ilaq ad s-nexdem afus deg ufus akken ad tt-nerfed. Qqareɣ-as taqbaylit akken-nneɣ, am win yesɛan taferka yeǧǧa-tt d lbur. D nekkni, ma ur nexdim ara afus deg ufus, ur nexdim ara tamaziɣt akken-nneɣ, ulac win aɣ-tt-ixedmen. Ini-as win ur nerri ara iẓerman-is s ufus-is, ulac win ad as-ten-yerren. Akken-nneɣ tanemmirt tameqqrant, nekkini d Taseɛdit Ǧebbara, comédienne, ajmaɛin irkelli, teɛṭa-ken ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant akk fell-awen, tanemmirt.